Orchestra, orchestra, orchestra. Phainai 27 October ni salmario Khowai Mare Hadok bazaro kaisa program songchajagwi tongo. A program o phaiwi manjak phainai phatar hani belai kheno rwchapna kwrwngjwk Miss Payal Tripura. Tei logio tongo Tripura hasteni belai kheno rwchapna kwrwng tei kwrwngjwkrok. Tongo Mister Manik Debbarma, Miss Surabhi Debbarma, Miss Parmita Reang, Miss Biba Jamatia, tei logio tongo Mister Gobind Debbarma, tei logio tongo Mister Gautam Debbarma akosong. Amotwi khlaiwi kaisa poster Facebook tei WhatsApp status rogo kwbangma viral wngmani chwng nugwi tongkha. Phiyaba ang bo excited no wng tongmani Payal Tripura se phainai hinkhe ba thangwi nainai hinwi. Phiya amo bwswk jora tei kubui himale amo totally fake poster se, amo kuno real ya. Hinkhe norokni je bwkhao doubt wngwi tongmani totally clear wngwi thangkha na hinwi ang kha khlaio. Hinkhe omo haino teibo jotoni swkang norok amo tei update rok norok nainani muchungwi tongkha khe Tiprasa Gyan YouTube channel bai subscribe khlaiwi kwrwng tongdi.